Moi pyaw nhtoi rai u ga, Jinghpaw TV shiga lamang kaw na hkap tau la ga ai. Ndai shiga lamang gaw, Jinghpaw mung kata na mabyin masa ni hte Rudi myu sha mung shawa ni a nsen ni hpe, Myitkyina News Channel kaw na tam dan sa mat na re. Waimaw Muklung Nawng Hkying mare hte Labang Kahtawng kata kaw nga ai hpyen yen dabang na mung shawa ni, kan hten kan mase ana byin law nga ai re ai hte, tsi mawan karum kahtau ra nga ai re. Ginra masa n zim shi ai majaw, Hpakan Muklung Lawng Hkam mare kaw jawng sa lung ai jawng ma ni yawm wa ai re. KIA pawng hpawm dap ni a Manmaw mare kaba zing gasat poi masa lam hpe mung tam dun ya na re. Waimaw Muklung Nawng Hkying mare hte Labang Kahtawng kata kaw nga ai hpyen yen dabang na mung shawa ni, kan hten kan mase ana byin nga ai majaw, tsi mawan karum kahtau ra nga ai re. Hka tung ai hpang hpyen yen dabang kata na nta shagu hta ma kaji ram ma masha kaba du hkra, marai langai kawn marai mali ram du hkra, kan hten kan mase byin nga ai re lam, Laban hpyen yen dabang kaw nga ai hpyen yen mung shawa langai gaw tsun ai. Ampe bai shaw, ampe bane re, bane yawng nga lam, ampe bai shaw byin ai. Ndai bai wa sa, nkau mi, nkau mi chyawm ya mung ma kaji mi gaw na, dai byin ai. Anhte mung yawng byin ai la, nye kasha pyi n mai shi, ngai mung ya she, hkyam sa, si sha ding yang, hka kaba ai, kaw na byin ai, rai sa ya du hkra, ani mung hka kaba ngut ai hpang byin ai. Bai nna Nawng Hkying hpyen yen dabang kaw mung, kan hten kan mase ai ni marai 40 daram nga ma ai hte, hkali byin ai ni mung nga ai majaw, tsi mawan ni ra kadawn nga ai lam Nawng Hkying hpyen yen dabang lik hkam gaw tsun ai. Wun pye wun shaw gaw byin e, dai hku e, ya gaw, lam hta du wa yang yang, jahkring hkring mung byin ai. Sha wun ni gaw n nga ai, ya, KBC hpe mung sha wun langai lam nga hkra gaw, karum shi taw nga ai, dai hku re, asuya, i gaw kawng las ma sa nga. N-gun tsi soi kaba kalang bang yang lap mun 3 jaw ra ai rai nna, tsi htu yang gaw mun 2 jan jaw ra ai lam tsun ai. Gumhpraw n lu ai ni gaw hkoi shap nna tsi lajang nga ai re hte, manu hkyam sa ai dat sa hte kan pat tsi ni sha mari sha nga ma ai lam tsun ai. Dabang kata tsi mawan n nga ai sha n-ga, hkamja lam gawn lajang ya na tsi sara wun mung n nga ai majaw, shinggan de sa nna tinang dang di ai hku tsi lajang nga ai hpe mung chye lu ai. Ya aten masha kaba nkau, yup ra kawn pyi n lu rawt ai masa hte hkrum sha nga ai rai nna, tsi mawan ni karum ya shangun mayu ai lam hpe mung, lahta na hpyen yen mung shawa gaw hpyi shawn da ai re. Dai hpyen yen dabang ni hta shanu nga ai hpyen yen hting gaw, 2200 gaw, Waimaw mare kaba hte makau grup yin mare hkan kawn, maning na March shata 7 ya shani byin wa ai KIA pawng hpawng dap ni hte Myen hpyen kawngsi ni a gasat poi a majaw, hprawng koi yen wa ai ni rai ma ai re. Hpakan Muklung Lawng Hkam mare kaw laika sharin jawng ni hpaw nga ai rai tim, ginra masa n zim shi ai majaw, jawng sa lung ai jawng ma ni yawm wa ai lam, ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Lawng Hkam mare hte makau grup yin hkan, shani shagu Myen hpyen dap ni hpyen man htu nga ai re sha n-ga, laknak kaba gap nsen ni a majaw, nkau jawng ma kanu kawa ni gaw, ma ni hpe jawng hte n gwi sa ma ai re lam, Lawng Hkam ginra masha langai tsun ai. Hpaw hta shanhte asuya jawng ni hpaw ai. Rai timung, ya yang na byin masa gaw kanu kawa ni nan jawng ma ngu gwi sa sa taw ai, nanhte ten ni rai taw ga rai. Lawng Hkam mare ninghtawng, Mawsiza mare kaw Myen hpyen man du nga ai majaw, makam masham hpung ni gawn hpaw da ai jawng hte, tinang dinghkrai hpaw da ai shinggan jawng ni mung, n gwi hpaw shi ma ai lam chye lu ai. Gumhpraw lu ai jawng ma kanu kawa ni gaw, shinggan jawng de lu shalun ai rai tim, gumhpraw n lu ai jawng ma kanu kawa ni gaw, makam masham hpung gawn hpaw da ai jawng hte, dinghkrai hpaw tawn ai jawng ni hpaw na aten hpe lat taw ai re lam chye lu ai. Lawng Hkam ginra masha langai chyawm gaw, ndai laman na hpyen masa a majaw, jawng ma kanu kawa ni hku nna, alak mi sadi maja na she jawng de sa gin n sa gin hpe, myit shangun mayu ai lam shi a ningmu hpe tsun dan ai re. Lawng Hkam mare na asuya jawng ni hta mung, jawng lung ai jawng ma ni nau n mu sai rai tim, jawng sa lung ai jawng ma ni mung nga ai lam, kaga Lawng Hkam ginra masha langai tsun dan ai kaw na chye lu ai. Mawsiza mare na lungseng kumni ni hte mawdaw kaba ni hpe shani shagu ngu na daram Myen hpyen dap ni gaw wan nat jahten nga ma ai re. Lai wa sai May shata 30 ya shani, Hpakan de hpyen man htu wa ai Myen hpyen man kaw na, n-gun latsa lawm ai hpyen man gaw, Mawsiza mare na hpunggi jawng kaw dap jahkrat nga nga ai mung re. Hpakan Muklung Lawng Hkam mare de Myen hpyen man htu shang wa ai hpang kawn, ginra masha nkau rim sat hkrum ai lam ni nga wa ai majaw, myit tsang nga ma ai re. Dai hpyen man ni gaw Lawng Hkang hte mare makau grup yin na kahtawng hte maw ginra ni de, shani shagu ngu na daram hpyen man htu nga ai rai nna, lam kaw mung n tsen ai masha ni hpe sat ai lam ni nga ai re hte, lungseng kompani ni a mawdaw ni hpe mung wan nat jahten nga ma ai re. Ya ten hta gaw ndai hku na, mung shawa hkawm sa hkawm wa, grai yak hkap ai majaw, hkrit tsang ai lam gaw grai nga. Ya gaw ndai hte gaw anhte mung shawa ni a na shingdum lam gaw kachyi mung n nga saga rai nga, grai yak hkap ai lam ni gaw galaw rai taw saga rai nga. Lai wa sai June shata 14 ya shani, Longhkang mare na Shat Seng langai kaw, la langai sanat gap hkrum wa ai re. Gara uhpung kaw nsa gap kau da ai hpe gaw tup hkrak n chye ai re. June shata 12 ya shani mung, Mawsiza mare Tawng Ya Kung na hka htung langai kaw, sat hkrum da ai la marai mali a moi mang hpe mu wa ai re. Sat hkrum ai la marai mali hpe Myen hpyen dap gaw KIA hpe shiga jaw ai ngu mara hta nna sat wa ai rai tim, dai la ni gaw yu maya mung shawa ni re lam, kaga ginram sha langai gaw Myitkyina News Channel de tsun ai. Bai nna, June shata 11 ya shani mung, Longhkang Hpakan lam kaba, Mawsiza mare, lam mali zup ai shara kaw, sanat hte gap sat da hkrum ai la marai masum a moi mang hpe mu lu wa ai re. Dai shara makau na hpunggi jawng kaw Myen hpyen ma ni dap jung nga ai mung re. Lai wa sai May shata 30 ya shani, Hpakan de hpyen man htu wa ai Myen hpyen man kaw na n-gun latsa lawm ai Myen hpyen man gaw, Mawsiza mare na hpunggi jawng kaw dap jahkrat nga nga ai mung re. Monin ginwang Nawng Lut ginra kata gasat poi byin ai majaw, hprawng yen nga ai mare masha ni, dai ning hkauna galaw na matu mayat byin nga ma ai re. Nawng Lut ginra Sanung Kung mare maga hte, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA hte, Myen Hpyen Kawng Si SNA Pawng Hpawng Dap ni majan byin nga ai majaw, hkauna galaw na matu yak nga ai masa re hpe, Nawng Lut ginra masha langai gaw Myitkyina News Channel de tsun ai. Sanung Kung hte Hepa dai pyan gaw majan byin ai ga rai nga ai. Aya ni ngu na ram byin rai nga, mi mi di gaw pungman ngu na ram byin taw nga ai law. Dai ni gaw, hkauna htu ni gaw, dai ni gaw, anhte Inlaw pa de gaw, byin sai ga rai nga. Namon, Hepu, Hepa, Sanun Kung, Inta, Namawk Kan dai mare ni hte masa nzim shi ai rai nna, hkauna lu galaw na masa n nga ai majaw, du na shaning mayak hkrum na hpe myit tsang nga ai lam tsun ai. Majan byin ai sha n-ga, laknak kaba gap ai ni a majaw mung, mare kaw nga n mai ai re hte, laknak kaba hkrat kabaw nna masha hkra hkala si sum ai ni nga taw ai majaw, hkauna galaw na matu n mai ai re hpe tsun ai. Nkau shara ni hta shat da sai re hte, nli kat na matu sha ngam sai rai tim, hprawng goi yen ra mat ai majaw, nli tum ni hpe sing na kabai kau da ra ai masa byin taw ai hpe tsun ai re. Majan mung matut manoi byin nga ai re hte, June shata 10 ya shani, Sanun Kung maga, KIA Pawng Hpawng Dap ni hte Myen Hpyen Pawng Hpawng Dap ni lapran majan byin wa nna, ginra kata, hpyen yen mung shawa ni mung grau law wa ai hpe tsun ai. Ni hte bai shara de goi yen nga ai, Indaw Nawng Sinpraw hkran de nga ai ginra masha ni gaw, hkauna galaw sha ai ni law ai re hpe chye lu ai. KIA Pawng Hpawng Dap ni a Manmaw mare kaba zing gasat poi masa lam hpe mung tam dun ya na re. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA Pawng Hpawng Dap ni hpyen man hpaw htu gasat ai Manmaw mare kaba zing gasat poi gaw ya aten shata 6 jan na wa sai re. Gasat poi ladaw na wa ai aten hta KIA Pawng Hpawng Dap ni kawn mare kaba yawng hpe zing lu ai lam n nga shi ai rai tim, mare kaba a shara law malawng hpe gaw jum hkang da lu ai masa mung re. Manmaw mare kaba gaw deng 20 jan daram nga ai hpyen masat shara re ai majaw, gasat ra ai aten na ai rai tim, mare kaba a shara law malawng hpe KIA Pawng Hpawng Dap ni kawn jum hkang da lu sai lam, KIO KIA shiga magam dap lit hkam du kaba Nawbu gaw tsun ai. အဓိကကတော့ အဲဒီ စကခ 21 ဘက်မှာပေါ့နော်။ ပိုပြီးမှ အလေးထားပြီးမှ စစ်ကြောင်းတွေ ထိုးထားတာထင်တယ်။ ကျွန်တော်တို့ သတင်းဌာနအနေနဲ့ သုံးသပ်တာပေါ့နော်။ ဗန်းမော်ဆိုတာကလည်း မိုင်ပေါင်း 20 ကျော်ဝန်းကျင်လောက်ရှိတဲ့ ပစ်မှတ်တွေ ဖြစ်ပါတယ်။ ပစ်ဖို့နေရာတွေ၊ သိမ်းဖို့နေရာတွေ အများကြီးရှိတယ်။ အဲ့ဒါ တစ်ခုပြီးတစ်ခု သိမ်းတာဖြစ်ပါတယ်။ အခု မသိမ်းရတာကတော့ သူတို့ကလည်း မကျလို့ မသိမ်းတာနေမှာပေါ့။ အဲ့တော့ ဗန်းမော်မြို့တွင်းမှာလည်း အားလုံးနီးပါးလောက်ကတော့ ကျွန်တော်တို့ KIA နဲ့ ပူးပေါင်းတပ်တွေ သိမ်းထားပါပြီ။ Jinghpaw mung a nambat 2 mare kaba rai nga ai Manmaw mare kaba kata na Myen hpyen dap ni hpe KIA PDF Pawng Hpawng Dap ni gaw December shata 4 ya shani kawn hpyen man htu gasat hpang wa ai re. Mare kaba zing gasat poi shata 6 jan ai aten ladaw a pran wan ladaw re ai lai wa sai March shata hta Sagaing nnang nawn kaba nawn wa ai majaw, bai gaw gap ai bungli ni galaw lu na matu nga nna, Myen hpyen kawng si kawn gap hkat jahkring ndau wa ai re. KIO kawn mung April shata 82 ya shani kawn April 22 ya shani du hkra gap hkat jahkring ai lam ndau wa ai rai nna, gap hkat jahkring ai myit hkrum lam ni hpe Myen hpyen kawng si hkum nan hkan nang hkan sa ra na hpe ndau wa ai re. April shata 82 ya shani kawn 22 ya shani du hkra kalang, April shata 23 ya shani kawn 30 ya shani du hkra kalang hte May shata 16 ya shani kawn 31 ya shani du hkra kalang, yawng masum lang gap hkat jahkring ai lam Myen hpyen kawng si kawn ndau wa ai re. Myen hpyen kawng si maga kawn gap hkat jahkring ndau wa ai rai tim, rawt malan uhpung ni shara la tawn da ai shara nkau hpe nbung lam hku gasat ai lam galaw wa ai re. Lai wa sai May shata bat 3 kawn, June shata praw du hkra, bat 3 laman, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA ni shara la tawn da ai makau grup yin de, Myen hpyen dap gaw nbung lam hku 280 lang bawm jahkrat gasat wa ai lam, KIO KIA shiga magam dap kawn tang madun da ai re. Manmaw mare kaba ya na tatut masa lam gaw, Myen hpyen dap ni ga lam hku matut mahkai n nga sai majaw, nbungli kawn jahkrat jaw ai malu masha, langlak pala ni hte sha madung tawn ninghkap gasat nga ai re lam tsun ai. Dai sha n-ga KIA pawng hpung dap ni gaw, Manmaw mare kaba kata dap jahkrat nga ai Myen hpyen dap law malawng hpe gasat zing la lu sai sha n-ga, Sakahka 21 dap shara hpe matut zing madu la lu na matu shakut nga ai lam, KIO KIA shiga magam dap kawn tang madun da ai re. Myen hpyen dap kawn laknak kaji kaba, drone, nbungli ni hte shani shagu gasat nga ding yang re ai lam tsun ai. Manmaw mare kaba n tat sum na matu, Myen hpyen kawngsi gaw lu ai n-gun atsam hte ninghkap nga ai re lam tsun ai. အမှန်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ ဗန်းမော်ကတော့ ကချင်ပြည်နယ်ရဲ့ ဒုတိယမြို့တော် ဖြစ်ပါတယ်။ ဗန်းမော်တွေ ကျလို့ရှိရင်တော့ သူတို့အတွက်လည်း သိပ်ခက်လည်း မရှိဘူး။ ဗန်းမော်မကျအောင်ကတော့ သူတို့လည်း ရှိတဲ့ အင်အားတွေအားလုံး အစွမ်းကုန် သူတို့က ခုခံဖို့တော့ ပြင်ဆင်ထားလောက်တယ်။ မြို့တွင်းမှာလည်း သူတို့တပ်စခန်းတွေ မရှိတဲ့နေရာမှာလည်း ပြည်သူလူထုရဲ့ အိမ်တွေ RC တိုက်တွေမှာ သူတို့နေပြီးမှ ခုခံတာတွေ ရှိတယ်။ Manmaw mare kaba zing gasat poi hpang dat ai hpang, January shata hta Manmaw hpri gang dap hkying 7 6 hte nbung dap hpe zing madu lu wa ai re. Matut nna, February shata praw 2 ya jahpawt daw kawn, Sakahka 21 dap hpe bai htim gasat wa ai sha n-ga, amyawk dap Amata 366, Khalaya 236 hte Kandaw laika sharin jawng kaw dap jahkrat nga ai Myen hpyen dap shara ni hpe KIA woi awn ai pawng hpawm hpyen hpung ni kawn gasat wa nna, February shata praw 2 ya shana de daw hta gaw, Myen hpyen kawngsi a amyawk dap 366 hpe zing la lu wa ai re. Kandaw laika sharin jawng kaw dap jung ai Myen hpyen dap hpe mung, February shata 3 ya shani ngut kre hkra gasat zing la lu ai lam tsun ai. February shata 20 ya shani gaw, Khalaya 236 hpe zing la lu nna, ya aten KIA pawng hpawm dap ni gaw, Manmaw mare kaba shara law malawng hpe jum hkang da lu sai masa mung re. Manmaw mare kaba hta Myen hpyen dap ni hpe KIA PDF pawng hpawm dap ni hpyen htu gasat ai kawn, gasat poi ladaw shata 5 jan na e aten, May shata 20 ya shani gaw, Manmaw mare kaba de hpyen n-gun langlak htaw shalai ya ai nbungli masum kaw na lahkawng hpe KIA pawng hpawm dap ni gap jahkrat lu wa ai re. Masat 21 hpyen up hkang dap, masat 47 lagaw lam dap, tsi dap, karum madi shadaw dap hte engineer dap ni dap jung nga ai shara ni yawng hta gasat poi laja lana byin nga ai re lam, KIO KIA shiga magam dap a May shata 4 ya shani ndau ai shiga hta tang madun da ai re. Manmaw mare kaba de na gasat poi hte seng nna, lahkawng maga dap ni gaw atsam madat nna gasat nga ai hpe mu lu ai sha n-ga, Hpakan ginra de mung Myen hpyen dap hte Pyithu Sit dap ni pawng hpawm nna hpyen man htu wa ai lam ni nga ai majaw, Jinghpaw mung kata majan masa grau laja wa na masa nga ai hpe, Jinghpaw mung masa hkaja nga ai masha langai ya na zawn tsun ai re. နှစ်ဖက်စလုံးက တိုက်ပွဲတွေ ပြင်းထန်နေတော့ ငြိမ်းချမ်းရေးဘက်ကိုတော့ သွားဖို့တော့ အများကြီး လိုပါသေးတယ်။ တွေ့ဆုံဆွေးနွေးမှုတွေတော့မှ မရှိသေးဘူးဆိုတော့ ငြိမ်းချမ်းရေးတော့ ဘယ်လိုမှ မဖြစ်နိုင်သေးပါဘူး။ အဓိကကတော့ KIA နဲ့ ပူးပေါင်းတပ်တွေကတော့ ဒီစစ်အာဏာရှင်စနစ်ကို တွန်းလှန်ပြီးမှ တိုက်ခိုက်အောင်မြင်ဖို့ပဲ သူတို့ဆီမှာ စိတ်ဆန္ဒရှိနေတဲ့ပုံရတယ်။ ဒါကြောင့်လည်း ငြိမ်းချမ်းရေးကို အခုလက်ရှိမှာတော့ ငြိမ်းချမ်းရေးစကားပြောမယ့် အခြေအနေမျိုးတော့ မတွေ့ရဘူးဗျ။ Manmaw mare kaba de gasat poi laja nga ai aten, Myen hpyen kawngsi gaw Hpakan ginra hpe bai lu madu na matu, May shata 4 ya shani kawn, Myitkyina Hpakan lam de n-gun tsa kaba hte hpyen man htu nga ai rai nna, KIA PDF pawng hpawng dap ni mung ninghkap gasat nga ai hte, ya aten du hkra Hpakan ginra de mung lahkawng maga dap ni hpyen masa laja nga ai re. KIA hte KPDF pawng hpawng hpung ni hpang wa ai, Jinghpaw mung kata na hpyen htu gasat majan laning mi hpring wa ai aten hta, Myiwa Myanmar mung tara shang gun rai htaw ginlen shagit nga ai, Loi Jai mare kaba hte Kanpaiti mare kaba sha n-ga, Sumra Bum, Njang Yang, Sadung, Simbu, Myo La, Nmawk, Dawhpum Yang, Jahpui, Sawlaw, Pangwa hte Hpimaw dai ginra ni, mare kaba hte muklum kaji yawng pawng 10 jan hpe zing la lu wa sai zawn, Myen hpyen dap kaji kaba yawm htum 300 jan hpe mung zing madu lu wa ai re. Myitkyina News Channel a TV shiga lamang hpe hkap dat nga ai nu wa hpunau ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga myit ga law.